Club Junta, building better Africa. Ndikufuna kuti ndisana yambe kung'alula ndithokoze amalawi nonse amene mwatengapo gawo mwatengapo mbali kuthandiza anzathu amene akuvutika ndi njala kumachinga, mutamva kunena kuti ife amalawi first the people first. Tili ndi pologalamu yopita ku machinga kukathandiza amalawi anzathu amene akuvutika kumeneko ndi njala, amayi ndi ana azibambo, mafumu. Amalawi ambiri mwaonesa chidwi kutithandiza ife amalawi first ndi ndalama komanso ndi katundu chakudya kuti tikapereke kumeneko. Tithokoze Mulungu kunena kuti wakufikirani inu amalawi, ndipo muli ndi chidwi chofuna kuthandiza. Sitikuzitenga zimenezi for granted, komanso tilonjeze pano kuti ndalama zanu komanso katundu wanu sitipanga naye masewera, tikapereka kwa anthu akumachinga loweruka likubwerali. Titengereponso mwayi okukumbusani inu amene mudakalibe ndi mtima ofunafuna kuthandiza dziko lanu kuti muli ololedwa kutero. Tithandizireni kuzera ku manambala ngati nambala yangayi komanso nambala ya treasure athu imene adapereka olankhulira gulu lathu amphepo. Chonde ya Malawi tiyeni tizithandizana tokhatokha, makamaka mu nyengo imeneyi ya chakwera imene anthu akuzunzika kwambiri mu dziko lino. Leloli ndilankhula kwambiri zizindikiro za munthu amene anaphapo nzache. Ndilankhulapo za munthu osavuka afuta atapha mwina anthu. Tikati kusavuka ndi chani? Kusavuka ndi zizindikiro zimene zimaonesa munthu zongolankhula yekha, zongobwebweta yekha, zongotutumuka, afuta atapha anzache, afuta atamupha munthu komano mwina sanadye chirope. Kodi chirope ndi chani? Chirope ndi mchitidwe umene umachitika kuti mwina mzimu wako ukhale wamtendere, kapena mizimu ya anthu anaphedwa isakuvutise, ndiye umadya chirope. Chirope ndi magazi, umayenera udule nkhuku ya tunthu ija, uyidule khosi, magazi ache aja uziyamwa, ndiye chimatchedwa chirope. Kapena ngati wapha munthu, utenge mpeni umene wamphera munthu magazi ache uwadye, ndiye chimatchedwa chirope. Izi ngati sizichitika kuti kapena mwina unangotuma anthu ndikukapha munthu kapena kukapha anthu koma iwe osadya chirope, munthu waje umakhala osavuka ndipo umangonena zosaziwika, ndipo anthu ngakhale olupali pamuzi amakudabwa kwambiri. Kaye ukamva kuti mwina kukubwera msing'anga akufuna afufuze kuti kodi anthu anafa bwanji kapena munthu wafa bwanji, munthuyo umangobwebweta wekha kumangolankhula zosamveka. Ndiye lero kwambiri tilankhula zimenezi za zizindikiro za munthu amene anaphapo munthu mmasenga kapena kutuma anthu kapena ayi fizikale wamupha munthu, ndiye umangokhala ndi chirope kapena osadya chirope, umangokhala osavuka, munthuye umakhala osavuka. Koditu munthu ine ndakulapo kwambiri kumuzi, ndabadwira kumuzi, ndipo ndinkakonda kuyenda ndi ankulo wanga akali josolo. Nthawi imeneyo akugwira ntchito ku Chikangawa ku Laiplai. Pa Chikangawa paja pali tawa pamene paja, kuseri kwa tawa kuja kuli skulu, ndi kumene kumaphunzira anawo a ankulo wanga. Ndipo inalipo nthawi imene ananditenga ine kuchokera kwa Njeza ndikukandisiya kumeneko ku Chikangawako, ndiye Chikangawa ija ndimayiziwa bwinobwino kwambiri. Ndipo nthawi imeneyo ankulo wangawo ankakonda kumatiwerengesa mabuku komanso kumatiuza nthano, ndiye imodzi mwa nthano zimene anatiuza akali josolo chewiniko asanamwalire inali nkhani ya anthu amene amapha anzawo mmasenga fizikale komano osadya chirope. Koma tisanafike kumeneko, ka commercial break kaye kopita ku boma ili la Chakwera pamene mukukonzekera kupita ku Unga
pajatu ziko lino limasavuka miyezi yake imeneyi kutenga taxpayers money ndi anthu ochuluka kwambiri achipani kuti azikadya ndalama ku America kuunga. Ndafuna kuti ndikuchenjezeni bwana kuti pamene mukunyamuka kapena mukukonzekera ulendo okanjoya ku America ndi anthu achipani ochuluka, ati ulendo uno mufuna mutenge anthu opitirira 1000 kuti azikanjoya malinga ndi ka 2025 ka kuti muoneke kuti ya ndi dolo wa madolo. Ndafuna ningokukumbusani kuti ziko muliri ndi ziko la Malawi limene anthu ake ambiri ndi amphawi. Ndikutha kuona pamene mukukonzekera kunyamula ndalama zochuluka ndi anthu ochuluka achipani amene ena alowa muzipani mwanuzulo kupita nawo kuja kumatchedwa kuunga ku America. Ndikutha kuona ndalama yakwacha ikugwa morapisa kwambiri, ndipo iyi izakhala nthawi ya mavuto imene sinaonekepo. Ndikutha kuona macrisis ngati mazi akuvuta kaye ku mzinda wa Blantyre, mazi kumene koko kulibe avuta kwambiri makamaka ngati madera ngati ku Chirobwe. Ndikutha kuona madera ngati ku Machinjiri ku area 12 kumene mazi samatuluka nkomwe. Ukachita ripoti kapena anthu akachita ripoti ku water board kuwauza amanena kuti tikufuna tikulumikizeni kwa communication manager. Kumeneko ku water board ko anthu akuzunzika kwambiri. Izi ndikungokuwuzani bwana pamene mukukonzekera ulendo wanu wopita kuunga ndi gulu lopambana 1000 ndipo ngati sikwana anthu 5000 ndi mwayi, chifukwa ulendo unoti ukhala omaliza opita kuunga ndi ati mwakonza mapulogalamu owora anthu mwinaso mukukhumbakhumba mutatenga aliyense amene ali wa chipani cha MCP na kungoonesa ID kuti ndi wa chipani cha MCP kapena iyayi wavala t-shirt ya MCP ameneyo akhonza kukhala pa ndandanda opita kuunga. Bwana tafuna ndikuziwiseni kunena kuti pamene mukukonzekera ulendo wanu opita kuunga, muziwe kuti muzipatala mulibe mankhwala ndipo anthu akubwezedwa kumene koko kulibeko china chilichonse. Ndikufuna ndikukumbuseni pamene mukukonzekera ulendo wanu onyamula ndalama phwamwamwa, ulendo nazo kuunga konjoya ndi azikazi anu ndi azibale anu, muziwe kunena kuti anthu anu ku South Africa amene ndi Amalawi amene anathawa munomo mutawalonjeza kunena kuti muzapanga za high five servant leadership, muzachita create 1 million jobs, anthu aziza adya katatu pa siku, ana sazalephera sukulu, china chilichonse chizayenda, ntchito muzalemba anthu osayang'anira zigawo. Anthu ambiri aja ataona kuti zimene zijasimu kuzipanga anathawamo m'Malawi muno ali ku South Africa, koma kumeneko akukhala moyo wozunzika kwambiri. Inde ngakhale kuti siokhawo ena tikunena pano ali ku Britain, ali ku America, akuveka azungu madaipa, mukapeza mukapita kuungako mukawafunse kuti kodi mukukhala moyo otani. Anthu kumeneko akuzunzika kwambiri, ndipo ukapolo sunathe. Ukapolo pa dziko lino lapasi ulipo, makamaka akapolo ochokera ku Malawi. Ena ndi aja azimayi amapita kuja ku Omani amene anakhalanso akapolo, koma pano tikukamba zapomba pa South Africa pa kunena kuti bwana pamene mukunyamuka ndi anthu anu ma advisors anu ame anu ulendo kumapita kuunga, muziwe kuti ku South Africa ana ambiri ali mundende ndi makolo awo, azimayi oyembekezera akumabereka prematurely chifukwa chonena kuti akupangidwa nkhanza. Kodi mmanena kuti servant leadership mukufuna ka udindo kaja nthawi imeneja zimene zijazo munakwirira, chifukwa kuti ikanakhalapo nthawi yabwino ndi inoyo mukanalankhula ndi dziko la South Africa. Amalawi ambiri akupempha kuti iwo sakufuna kuti azikhala ku South Africa, akufuna atabwerera malinga ndi kulephera kwanu. Koma mwina mukanatumiza nduna olonokha kupita pa ndege paja mmakondanso kuyenda ndege, simungayende wapasi kupita ku South Africa. Mukanakwera ndege mukupita ku South Africa mukakumane ndi president nzanu,
mumupemphe kunena kuti anthu angawa apaseni miyezi 7 kapena anthu angawa apaseni miyezi 8 olo chaka chimene anthu akonzekere azibwera. Koma amalawi akuzunzika kopsa. Abwana muli apa tikunenatu bwana pamene mukukonzeka ulendo wanu wopita kuunga. Amalawi akuzunzika ku South Africa pakali panopa ena akuphedwa kuwomberedwa kumene, ena akukhapidwa nditu kukhapidwa ali ndi zilonda. Ana ndi kumene koko akumathandizidwa mwina ndi amwenye akufuna kwabwino. Anthu akudya mwina mapisi a buledi aja atatu odulaso kodula mwa zikizaki mmene timapangira kale lija tili pa umphawi tili ana. Izizi ndi uthenga umene ndingokupasani inuyo bwana waulere. Uthenga ukhazili ndinu muutenge musautenge, koma zimene zizi ndi stiki yanu yonena kuti anthu akuonereni inuyo kuti kodi inuyo ndinu president wa mtundu wanji, chifukwa ulamuliro wanu ndi ulamuliro umene anthu aona mavuto amene sanaonekepo mu dziko lino pa maulamuliro wonse amene achitikapo mbuyomo. Anthu akunena kuti ikanakhala kuti mapresident amakhala ndi mamendulo opanga nkhanza kwa anthu awo, inu mutalandiratu chikho chachikulu, chifukwa anthu ndi azionatu. Ndipo zina lanu lachakwera ali bwana anthu sazaliwala mu history kunena kuti tinalipo mbuyomo ndi president, chifukwa mufune musafune bwana muzachokatu. Olo mutapanga mafilimu otani, olo mutapanga zanu zokuti mubere zisankho izi ameki akunena kuti tikufuna tilengeze ku mtundu wa Malawi kuti machini amene amene akuyesera zisankho akugwira bwino ntchito kwambiri. Akuluakulu anthu andale lino anthu omvesa chisoni kwambiri. Munati muone mafoto anu musanafike pamenepo kuiona foto yanu aliyense amene ali wandale, kandi wa opposition kandi wa ruling, tatengani mafoto anu a 2014 muwaone ndipo muzathawatu muli kakati kokoto ngati maskeleton kuli kuonda. Masisi anu musanayambe kuwadaya ndi polishi, ambishu baba musanayambe kumuzola, mukusowa ndalama kuyigwira 1 miliyoni mukachita kunjenjemera. Koma lero limwafikapo mukuzuza Amalawi. Muziwe kuti kanthawi nkanyamata nthawi jati nkanena ijati kati 2025 tinkaona ngati ndi 10 years, koma lero 2025 yakangati kachaka kamozi. Then nangofuna kuti ndikulangizeni bwana pamene mukunyamuka ulendo wanu wakupita kuunga kuti kumachinjiri ku area 12 mazi kulibe, komanso kuchirobwe mazi kulibe, komanso anthu kulimbi kunsika wa kulimbi akuzuzidwabe ndi apolisi, komanso apolisi akupitirirabe kuzuza anthu kumangomanga anthu mwachisawawa. Komanso Malawi muno muli njala yayikulu, mukanasegula maadimaki ndi kusisa chimanga, kusiyana ndi kuwatenga Amalawi kumatenga ngati agalu kuti muzingo wapasa zinthu zaulere azikakhala ngati iwo ndi opempha. Amalawi zimene sakuzifuna. Komanso anthu ogwira ntchito mboma akuzunzika kwambiri. Uwu ndi uthenga umene ndinafuna kukupasani musananyamuke kupita kuunga, kumene munyamule anthu mwinaso opambana 5,000 kupita nawo kumene koko kuunga. Uthenga wanga wa mama wa uno unali wokuchenjeza nino Amalawi amene mmakhala ndi mtima wa uchigawenga, kunena kuti mukuyenera muziziwa munthu kapena mumuziwe munthu amene ali ndi chilope, amene anaphapo nzache. Mumuziwe kuti kodi zizindikiro zake zimakhala bwanji. Zizindikiro za munthu amene anaphapo nzache komano mwina anthu samaziwa koma amangoonekera zochitachita zache. Number 1, amakhala munthu osakhazikika. Munthu ameneyo muzakampeza okuti ndi osakhazikika ukuwapita muziwe kuti ameneyo anaphapo nzache koma sanadye chilope. Number 2, munthu okuti anaphapo nzache amapezeka kuti akamayenda olo mmuzi amangopereka ndalama olo kumayitana anthu kumapasa ndalama ku nyumba kwache, kumfuzifufuza ndalamazi samanena chenicheni chimene akuwapasira anthuwo. Ndalamazo mungoziwa kuti ameneyo anaphapo nzache komano sanadye chilope. Chifukwa chilope ukachidya chimakuthandiza kuti mtima wako usamathamange.
mtima wako uzikhala wabwinobwino osamatutumuka munthu amene anaphapo anzace mwina pa zifukwa zoziwa yekha kaya mwina pa ofesi kukang'anirana maudindo amakhala munthu amene amaoneka ngati kumaso kwaceku kukuyenda nthandalibwe komanso amakomoka pakati pa usiku munthu ameneyoyo okuti anaphapo nzace komanso munthu okuti anaphapo nzace kapena imfa ya anthu ena ikumukhuza munthu ameneyo amati akakhala olopa nsonkhano amangozikozera samalani osamapanga zinthu zokupha anzanu mizimu ya anthu otero imavuta ndipo mzimu wa munthu wophedwa ukakhala kuti wakutenga umamwalira nawo ndifaje umakhala kuti mzimu uja wamwalira nthawi yace usana munthu uja wamwalira nthawi yace isanakwane ndiye munthu otero sumakhala ndi mtendere nangofuna mama wa uno ndikuwuzeni zizindikiro za munthu amene ndi osavuka amene sanadyepo chirope koma anapanga zinthu zoopsa kwambiri ndipo munthu otero zimenezo zikapitirira amamwalira boni kalindo ayutm muli bwino mukukonzekera bwanji pamene mukulandira alendo osiyanasiyana amene olosanakwanise 2 weeks ali muchipani mwanu koma mukufuna muwapase ufumu mayi mere chilima muli bwanji timakukondani ndipo Malawi akukukondani koopsa ndipo akufuna mutayimirira izi ndi uthenga kapena ndi uthenga umene ukuchokera kwa Malawi akufuna kwabwino ine ndi mtengeri chabe ine Club Junta, building better Africa.